Дагъы Иса пайхаммар бир адамны гёрген, бир къабурну гёрген. Ари багъып оьтюп барагъан заманда къабургъа азап бериле туруп. Бери багъып бир нече йыллар гетип, о къабур агьлюню гёрген, кёп уллу ниъматлар да булан, халатлар да булан, рагьматлы малайиклер де къуршап о къабурну дёрт де ягъын, шолай бир уллу ниъмат ичинде къабур агьлюню гёрген. Бу заманда Иса пайхаммар бек ажайып болуп, бек ажайып болуп Аллагьдан сорагъан деп айта. Эй Аллагь, Гъафур Рагьим, ари багъып барагъан заманда, ари багъып барагъан заманда шу къабур агьлюню гёрдюм деп айта. Кёп уллу азапланы ичинде, такъсырны ичинде жазалана туруп шулай гёрген эдим. Гьали бир нече йыллар гетип, бери багъып гелеген заманда кёп уллу рагьматлы малайиклер булан къуршап гёремен сен о къабур агьлюге рагьму этип. Не зат себеп болду деген заманда, о заманда Аллагьу Таала айтгъан Иса пайхаммаргъа алайгьиссаламгъа: «Олар, шу гиши бир такъсырлы адам эди, асси ишлеге тюшеген адам эди. Шу саялы шугъар жаза бередим, такъсыргъа тутгъан эдим, асси къулларым ичинде экен саялдыр», — деп айта. Тек шу гечинеген заманда шуну бир агьлюсю къалгъан эди къурсакъда, яшы да булан, шо тувду, оьсдю, 7 йыл битди. Мадрасагъа юрюдю, Къуран охумагъа барды. Шону авул этип, «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп, шу топуракъны уьстюнде мени сыйлы калимамны, бисмиллагьны охуй туруп, шо топуракъны тюбюндеги атасына нечик азап берейим дагъы? Уяламан деп айтгъан Аллагьу Таала, топуракъны уьстюнде юрюйген, бисмиллагьны охуйгъан шуну бир мутаалим авул этип барса саялдыр, шу къабурну ичиндеги, топуракъны тюбюндеги шу атасына азап бермеге деп айтгъан. Масала, бу яшны гёрдюгюз, 15 йыл да битмейген уланны, нечик арив Къуран охуду, Къуранны гёнгюнден билеген улан. Бизин гьайыбызны ола имам, будун, молла, паланга деп айтып берип къойма тюшмейбиз, къардашлар. Мени авлетим, мени уланым, мени къызым, мени къызым уланы, уланымны уланы магъа охусун мен оьлген заманда деп айтып, масъаланы, къардашларым, биз шолай салмагъа тарыкъбыз. Неге де биз де гелербиз, охурбуз, талкъын охурбуз, ахырат ёлундан саларбыз, бир гюн, эки гюн, уьч гюн. Шуну булан битип къалмай чы гишини ахыраты. Дюнья бир 50, 60 йыллар яшаса адам, пана болуп гетип къала буса, къардашларым, ахырат битмейген зат. Ахыратны санаву ёкъ, ахыратны саны ёкъ. Ахыратгъа шулай деп айтып салынгъан мезгил ёкъ. Биз дюньябызны къурабыз деп къарайбыз, къурмагъа тарыкъ гьакъыкъатда, къардашларым, ахыратыбызны. Ахыратгъа пайдалы болагъан амалланы кёп этмеге тарыкъ, къардашлар. Ахыратгъа пайдалы не амалдыр биз дюньядан гетген сонг этеген? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاث. Инсан гечинген заманда деп айта, бары да амаллары ону гесиледир деп айта, уьч затдан къайрысы деп айта. Инсан оьлгенден сонг къургъан уью де, ожагъы да, башгъа заты да, жыйгъан малы да, салгъан Мерседеси де, Приора машини де, Магьачкъалада, шагьарда алгъан квартирасы да бир хайыр да бермей, зарал этсе тюгюл. О учун гьисап-суал болса тюгюл эсе, къардашлар. Уьч затдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гиши гечинип топуракъны тюбюне гирген заманда да огъар счётчиги юрюлюп, яхшы амаллары язылып турагъан Аллагь ягъында деп айта. Не затлар экен, къардашларым, олар? Садакъатун жария. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере, агъып турагъан, оьзюнден сонг къалгъан, этген садагъасы оьз къолу булан деп айта. Инсанлар оьзюню булан пайдаланагъан. Экинчиси, ав илмун юнтафаъу бигьи. Илмудур, оьзюню булан халкъ пайдаланагъан. Мисал учун, мадрасаны муаллимлери яшланы уьйретип, Къуран охута. Иман исламгъа уьйрете, намаз къылма уьйрете. Шону йимик бир адам бир адамгъа илмуну тёкдю буса, уьйретди буса, яда оьзюню авлетине илму уьйретди буса, мадрасагъа йиберип, яда исламский университетлеге йиберип, Буйнакскийдеги Арсанали дадамны университети йимик, шо илму булан пайдалангъан чакъы инсан, башгъалагъа уьйретген чакъы, башгъагъа ваъза-насигьат берген чакъы, уьйретгенлеге де савап бар. Нечакъы оьлюп гетди буса дюньядан, къабуруна нур болуп тёгюлюп турагъан. Ав валадун салигьун ядъу лагьу би хайрин. Уьчюнчюсю де, бир адамны салигь, яхшы авлети болуп, сюйсе уланы болсун, сюйсе къызы болсун, атамны гюнагьларындан геч, Аллагь, анамны гюнагьларындан геч, Аллагь, уллу атамдан, уллу анамдан геч, эгечимден геч деп айтып берип, шо языкъсынып, гьакъ юрекден, юреги ичинден, тамурундан дуа этеген авлети болуп, шо гечмекни тилеген чакъыда, нечакъы атасы гечинген буса да, анасы гечинген буса да, шо авлети дуа этген чакъы шо оьзюнден гечип юрюжекдир. Шу уьч де затны эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу гьадисин чече туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам садакъатун жария не затдыр, агъызып турагъан садакъа деп эсгерилген. Бир дагъы гьадисин эсгере, ан Анас ибн Малик радияллагьу ангьу къал, Анас ибн Малик айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айтып: «Сабъун юъжару фигьинна мин баъдигьи». Етти тюрлю зат бардыр, оьзюгер савап юрюлюп турагъан гиши гечинген заманда да деп айтып. «Ман бана масжидан фалагьу ажругьу ма дама агьадун юсалли фигь». Ким деп айта, Аллагь лиллагь учун Аллагьны алдына барып сужда этеген межит къурду буса Аллагь учун деп айта. Бир адам шо межитни ичинде намаз къыла туруп болду буса да деп айта, шо межитни къургъан адамгъа нечакъы оьлюп гетди буса да, шону ичинде намаз къылып тургъан чакъы заманны ичинде савап юрюлюп тура деп айта. Къарагъыз, 116, 117-нчи йылгъа гирип тура бусурман тарих булан шу межитибиз къурулгъанлы. 117 йыл алда шу межитни къурагъан заманда ким ортакъчылыкъ этди буса, арбачы болуп, уста болуп, таш ташыйгъан болуп, башгъа къайыр ташыйгъан болуп, малы булан, мюлкю булан усталагъа аш этегенлер болуп, бугюн бу сагьат шолагъа уллу хазна болуп, 100 йыллар бола буса да оьлюп ятгъаны къабурундан нур болуп тёгюлюп тура, къардашлар. Хасокъда жумагюн шулай толуп жамаат гелген заман. Бир къавумну, бир къурумну къутсузлугъундан, яманлыгъындан межит ябылгъан заманда олагъа савап юрюлмей эди, неге тюгюл эсе муну ичинде намаз къылагъан адам ёкъ эди. О учун да такъсырлылар бережек жавабын. Бугюнлерде 29 йыл алда межитни гьужум этип, шу Залибек агъа йимик, башгъалар йимик, Амин-гьажи йимик, уллу-уллу адамлар, Билал-гьажи болсун, Мугьаммат Камил-гьажи болсун, дагъы да юртну жамааты, эренлери, къатынлары бир болуп, чыкъмасбыз, къоймасбыз деп айтып берип, уьстюне тюшюп ачгъанлагъа да, оьлюп гетген заманда да савап болуп туражакъ, къардашлар. Яхшылыкъгъа гьаракат этип, межитде, Аллагьны уьюнде намаз къылагъанлардан этген саялы. Шону йимик савап ишлердендир, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгереген, ким бир татавул, оьзен агъыздырды буса деп айта, жамаатгъа пайдаланагъан. Бир адам шонда ичсе, яда гьайван ичсе, сув ичсе, шо адамгъа савап бар деп айта. Ким бир китап язды буса деп айта, шариат китап, яда Къуранны алда къолу булан язагъанда йимик языв булан язып, шону булан адам пайдаланды буса, шогъар савап бар деп айта. Ким бир булакъ чыгъарды буса деп айта, Аллагь лиллагь учун, ола шу ерде, юртну палан еринде булакъ ёкъ, мен шону гьайын этип, къую болдурайым гьали, яда булакъ чыгъарайым гьали, басып кнопкасына сув гелеген деп, шону уьстюнде гьайын этип турса адам, нечакъы оьлюп гетсе де деп айта, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир адам шондан сув ичди буса, яда бир къуш сув ичди буса шондан, яда бир жан-жанывар сув ичди буса, кершени этип салып шогъар, шо нечакъы оьлюп гетди буса да гиши савап болуп туражакъ деп айта. Ва ман гъараса гъарсан, ким Аллагь учун бир терек орнатды буса, емиш береген, шондан адам ашады буса, жан-жанывар ашады буса, адам оьлюп гетди буса да, шондан сонг шо терек емиш берип тургъан чакъы заманны ичинде къабуруна нур болуп, савап болуп тёгюлюп туражакъ деп айта. Ким илму уьйретди буса, шолай болуп туражакъ. Ким авлет къойду буса арты булан деп айта, оьзюню артындан Къуран охуйгъан, шону йимик савап болуп туражакъ деп айта. Тав чакъы уллу гюнагьлар булан къабурлагъа гирип, китапларда эсгерилген кюйде, анадан тувгъанда йимик таза болуп чыгъагъан къыямат гюн бир-бир оьлюлер болажакъ деп айта. Не зат себеп болду десенг, ола геле авлети дуа эте, геле авлети Къуран охуй, геле авлети садакъа эте, геле авлети Аллагьдан ялбарып тилей, жумагюн уьстюне бара. Муна шулай себепли Аллагьу Таала савапларын шону артдыра туруп, даражаларын гётере туруп, гюнагьларын кафарат эте туруп, Аллагь гечип къоюп, шо адамдан гьавайын гечип, такъсыр этмейли, шулай сыйлы даражалагъа етишер. Гьатта къыямат гюн оьнгелер булан тап-таза, шо анадан тувгъан заманда нечик нариста болуп гюнагьгъа гирмеген эди буса, шолай киргизежек Аллагьу Таала деп. Шулай, къардашларым, Артыбыздан муна гьана этилинеген адам кёпюр болуп, башгъасы болуп, юрт жамаатны ишлери болуп, хасокъда уллу гишилер, оьмюрге баргъанлар, онгайы барлар. Олар, мен не къалды гьали магъа яшав? Оьз-оьзюне расписание къурагъан йимик адам, оьз-оьзюне ревизия этеген йимик яшавуна адам. Не къалды гьали магъа яшамагъа? Къой гьали мен ахыратымны онгарайым да деп айтып берип, Аллагь лиллагь учун, Аллагь лиллагь учун бир зат сама къоюп, халкъ пайдаланагъан йимик гетмеге гьаракат этсе, къардашларым, ахыратда шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан савапланы барыбыз да лап гьажатлы гюн болуп табажакъбыз.